Oh my goodness. Oh Jesus Christ. Mheshimiwa William Kisang. Kiamwoun chorwenyun. Kiolechin merireren. Akine rireren memute nyobo somok. Kakas kele kipirchi chi tugul simu. Kisang, Mheshimiwa William Kipkemoi. Newe. Kikiwonyi. Makimi weri kai. Makimi. This gone. Sinde bat bas. Sindochi lagok tuguk chokong'etu. Kikimwoun. Kile kole ho macheruta. Atingalak kaitanyu. Pas kewechike kaitang'ung. Atinga lagok, kitinge chombo lagoi. Kitinge chombo keston. Wechikei. Kikechamin we Kisang. Kikechamin ng'ereny we. Nenyi nekiyutye ko ine we. Kwani kibel inye koreng'ung? Kisang kibel kaitau. Paneo iretyech panam. We Kisang. Wechikei werikai. Puh, mutyo we. Kekonin malaria training center iwe pot. Madira Polytechnic kima. Chebara Polytechnic kinun. Matas mba inchi moja. We Kisang. Kabonon kapkamak meolchi mba trakta. Mba chembe bat maten mba trakta. Mutyo we Kisang. Kewechikei werikai. Nene koyone we korom markweta. Nene markweta we mami chi nekikisirereny we. Yenyu we nebo kapkoi. Mami we Kisang. We Kipkemoi chorwenyu. I chorwenyanyu we lakini ane ngatsombanatab maburu nyokorole yokitat chemaburu ngo 2013 motob kote kibandanyu kisindan mo nomination. Melenyin ane we kibuti chu. Korti boy. Kenja kiti kenja. Mbo. Merirenyerenywe. We mewanta werikai ero mewonye bo somok. Ngotingel. Kikimut ingwe. Nele kotik chemi tai yache we. Wayan. Kikerker murit bat kile. Mi.